Bokajan Youth Forum Atumpen One Day Volleyball Tournament Kapaman Pon. Phelang Kro Arong Along Second Education Awareness and Felicitation Amai Kanipon. Dongmukak BJP Asai Hemalong ST Morcha Mohamaya Mondol Committee Atum Ingdenghini Krungsai Ami Kangnipon. Samelangso Mini Stadium Auditorium Hall A Hemalong Korkanti ST Morcha Ingdenghini Krungsai Ami Kangnipon. Neliberta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangber kaching honala donaphan kardom nang pajeriklo kardom tande pini arsik jet apan sota kabirta non angton penajikta pini kechengsi arsik jet abirta puhenlo phelang kro arong along Second Education Awareness and Felicitation ame kerengpon Patumi bangso karcho ame along phelang kro arong asar dorsing kro pensi mei chariponlo lapende bikrom kro ahin pensi alohi pachinipon apor and ponlo Labangso RD Dojot ame along KSYC GS Divon Be alohi sarpo aman pen chetong donlo lapende phapangjang alohi sarbamon tiso KSYC CEC Deuri Harsing tok bi samelangso block gram sebok borsing kro lo thanbang dilip sing kro jaipong lemsalong cyclem bangphu hemari tok bi anparta man ke do rong aradatum chetong don pen peningkan kep lapen krehini angdeng satlang kiun dun atumapan anso se aning rung rintilo Labangso amealong lokacharli lake ke amoy arbung lapente ilitum jongsi lokacharli le thekte pulotangte nona por ahutke na hokta le donde puta chethan chemumpon Bangso amealong mepu mate phelang kro arong asar dorsing kro pen kapachini ponatengke penenga singkana farman kep asarlang ki undun abangphu bangner kep lapente krehini angdengalong bangke thoman satlang chepaun dun pusi lakhapon News Desk Report Biswanath Karbi Live Piniadun tu arsik jit abirtan nonangton pen arjuita Lakhakre from Mohamaya constituency arlo Dongmukak Bharatiya Janata Party Asai Hemalong ST Morcha Mohamaya Mondol Committee pen Ingdenghini Krungsayame arsik jit pen kahnipon Pini chitini pai krehini bhomkuru arni Dongmukak Lakhakre from Mohamaya constituency arlo Bharatiya Janata Party Mondol Committee Asai Hemalong Ingdenghini Krungsai ame keparapon lapen mepu akihai Bidda Singh ingti alang lipensi me charipon lapen me along alhi aman pen kachitong dun lake sab timong executive member of EKADC lapen abarim BDC chairman Lakhakre from Mohamaya constituency Long Singh Tokbi lapen ST Morcha general secretary mere Kongchun Bang akihai Harlong B ingti Deben Kro executive member ST Morcha Sarlong Kitiso Kongchun Bang ST Morcha Mohamaya Mondol Committee lapen district committee atumahin pen chetong donsi me along chetong don pen me along RD pidonlo lapen non ke bang jelang arni election kilik ahut sitame unan pen kemesen pen kachipai ponji aphan sitame arsik jit pen chethan chimumpon Mohamaya Mondol ST Morcha bang second executive along itum kato kabe sambil bachum pini labang so jasemet pe dile tum ST Morcha labang so me long itum RD ki pon kala hem pini BJP ado koson pen sile tum cepat yang tinggi pen ladak itu konfigima pen kewang di election system koson pen sile tum BJP ado pen cepat hai konfigima la hailang di sini tum RD ki pon pen ini tum labang so me long kato kabe district committee pencenglo la pendedak Mondol committee president secretary pencenglo pini la samai long itum RD na pidongo la bangni tum aisu la hengo ilitum Karbi atum pusitami ilitum non bangke bangna ke thanpat na ke thanpu la hai ilitum non pesi kor patha kalam pusitami ilitum la hai lam bangke ilitum ke hiana bang ke pamang ko kam bangke nang ni pusini li hum dasene pet nilihin pen la bang salam bangke ni pinden pon itum athe ilitum Karbi akhe long ilitum Karbi hijanang bang ilitum kecepa manghu akam ke klem ke ilitum non pen kali Samson Singh kiadin pen cenglo pen chuke dam tang UPDS ikor hut pusna me lason se ilitum
mane la litung ko ani hele kaman kache song ke op pen alang litung ke cepat duk pen alang litung pis ekor ke top de tame kisuman kilua he abang ko tum ke la bang so pis ekor ke chok che ke klema tum thek thek pula so pin den thik la song ta kan non he jo song therap hele kaman ke oda asong ko tame la song si alang litung political ale amena jongjong ale phan kamatha pon rada phan ke mang pamang hupona kam sinonta claim pon ni la si lahaya bang ke ilitung manghu nang alang litung pis ekor ke togalong pen lahai ilitung ka kham khiji kale kapindem tunji kale si alang litung phan kurwang thusi ilitung pudun thunai la si lahen lo alang litung ko mani organization tung alang litung ta hek se polong te alang litung pis ekor non la song khero tum chetokam de ta alang litung ta hek se central government along state government along alang litung ta Karbi Anglong kisung alang pen elang tung tame lahai lam ke tham ko alang litung ta Karbi Anglong farman khia farma alang litung ta esom ba kimi sena bidi kimi sena towal alang litung ta tame tham pon nang ko la si alang litung phan lahai lam nili la solam alang litung lahai pis ekor ke tok ko tha kalam lahai lam kapinde ma por nili hin pen pusta me nili tum mahamaya mongol estimota committee pen pusta me la bang solam ge nili tum pen pinrem do Karbi Anglong dongmukak pen singrong pila pen rukasen kro report Biswanath Karbi live. Pini adun thua bertan non angton pen ajikha. Karbi Anglong along ri Bokajan Youth Forum atum pen one day volleyball tournament kapaman pon. Patumi chitini paikre isi bhomti arni Bokajan Youth Forum atum pen patir pi ponsi lakhain koira hini sarupothar adarsot thongnokbe English High School pathu aklamalong one day volleyball tournament kachipati pamanpon Patumi Bokajan Youth Forum atum pen one day volleyball tournament kaparopon along rongkete Karbi Youth Club mate tihek pen RKYC atum pen cherap chetodunsi Patumi bangso volleyball tournament kachipati ingsamjin pen pachun ponlo Patumi one day volleyball tournament kachipati ame along Mei charipon Donbar terang ahin pensi Mei charipon lo lapen Mei alam thepi ke jaipon Jhandaram be ahin pensi Mei lam thepi jaipon lo Labangso Mei along Mamping aluhia son ben pen kachitong dun lake Barnabas killing Karbi Low Charlie Asong lapen BYF amepu mirjeng kro Karbi Low Charlie Asong dun meipu songja tiso Karbi Low Charlie Asong Rapkong Chunbang Jagannath Bay SDB Joy Babu Ingti President Easton and Sen Moholdar Sipson Bay SMTNBES Khogen Tetang Social Worker Mohesor Bay Radasai Klembang Elias Rongpar UPLA Sotro Tiso Nilif Youth Secretary lapen Kamson Rongpar BSA Atung Chetong Dunsi RD Dojotpen Sayamo Pachun Pondo Patumi one day volleyball tournament kachipati kapatupon aterang laan pen Great Rock aterang atumpen kapatu kachipati keteknai anong e Siamgao aterang atumpen final championship keteknai anong e Chereng Ponlongno Kehai anong e Suripho lapen Kerem anong e Delwajan arong pen Suri ke thom anong e Chereng Ponlongdo Bokajan apirthe along kopi ajoksi Bokajan Youth Forum Sengpon nangkokma pu alam the Bokajan angkang along ajada saitame kapa phiu pen afrang kengkam kachejor pon unji afan sport education lapen ason atomon kemi keban ponji afansi BYF Sengpon lopusi birta nangpachini dun media korti tumhan churulo tumada ke bangana media tumhan si pini tum ladak Bokajan Youth Forum pen pini labang so tournament kibi pon nitum kemanga bangke lalo nitum kibi pon angko bang lalo labang so hawar long same ovi kimi tum phan mate sports hin poplang nonji phan logo charlie risoi jang tum phan nitum kam kimi alang tum phan pachijor pon ji phan isi sport pen tame alang tum phan kangthur pon ji phan sini tum bor isi ni ladak Bokajan Youth Forum lapen ladak rong ke the Karbi Youth Club RKYC boten ten sini tum chilang pen sip ni labang so volleyball one day tournament bang ni tum Nale tum lapuson tournament along aprekta ki bipon duma non hejong si nil tum chula ke damtang February chi close ni tum Bokajan Youth Forum bang ke seng pon la apot si Bokajan Youth Forum seng that pen Karbi Anglong sarupothar pen Jotno Singh Bay report Biswanath Karbi live Pini adun tu arsik jeda bertan non angton pen ajikha
Pini chiti ni phai kre hini bhomkru arni samilangso mini stadium auditorium hall a hemalong korkanthi ST morcha ingdeng hini arsikjet pen krungsai ame kangni pon. Pini labangso ame along me pangchengche aprang melur kaisi kachikimo asai dengponno. Kachikimo pon abang phuatum lake Syama Prasad Mukherjee Bharat Mata lapen Dindayal Upadhyaya tumaphan chikimo pon. Korkanthi ST Morcha Committee Meipu Babu Singh Be Ahin Pensi Mei Chari Pondo. Lapen labangso ame along Korkanthi ST Morcha Kongchon Bang Jiten Be Ahin Pensi Alohi Pachini Pondo. Alohi Aman Pen Kachitong Don Lake Lakha Krepli Korkanthi MSC Raju Tiso Mondol Meipu Dolo Ingti Mondol Chunbang Chandra Singh Ingti Samilangso Municipal Board Adun Meipu Gulab Kramsa Korkanthi Mohila Morcha Dun Meipi Elina Taropi Lapen Nerke Ba Morcha Tum Chetong Don Pen Mei Ardi Pidun. Labangso ame along Korkanthi Mondol Meipu Dolo Ingti Ahin Pen Lamthe Kejai Ponke Kiram Tang Chitini Phai Pli Arni Karbi Monsam Lamdon Kachitok Pon Risim Kang Tang Ke Ot Song Trokatum Mate KLNLF KPLT UPLA PDC Ke Penteng Lok Risim Kang Tang Ke Ot Song Trokatum Delhi Arong Sopi North Block along Karbi Monsam Lamdon Kachitok Dun along Inghoi Kep Adim Ke Open for All Pu Alam Don Ta Henone Pusi Rada Thengno Lamthe Jaipon. Lapen non ke bangji bangpu kilik mate Karbianglong Autonomous Council MSC election ahut tame koson abidi pensi Bharatiya Janata Party asong pen council kachari pon longpoma puta ar sikjit pen chethan chimumpon. Ini amai mengelagi Bharatiya Janata Party lah itu saya berdua executive baik jadi handa kami sampai sudah local MSC ko isam naga bang ke chingi ke anu ke non ke bang bomela Bharatiya Janata Party non anma aja ko dan ansusi pantai ansusi mudi tunang Bharatiya Janata Party lo deke bang election sai Bharatiya Janata Party am pada ko musti ongdu ngobulkan hai lam hai so sini atau kita cita ongpen yang ongdu mocha atau kita agni sab sampai mocha juga mocha atau mocha tanah sore isi mocha tanah apa di mocha di mocha dari bodi lah arti kapan kanji non makan asik kapan party non fan makan ansusing tangji sini datang Karbianglong Dhentagat pen Mizoram Hansel pen Samilangso pen Longbamon Ingti report Biswanath Karbi live. Tante pini prime time berita la anpensi kangton iklo. Kadok we phanta kurbang thula pen dome thakne.